Знауыры районы уагъд ӕрцыд республикон гом турнир дзюдойӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты зынгӕ революционер Айдарты Знауыры райгуырдыл 130 азы кӕй ӕххӕст кӕны ӕмӕ поселочы сырӕзтыл та 90 азы уый цытӕн. Турнир сорганизаци кодта парламенты депутат Хуссар Ирыстоны дзюдойы федерацийы президент Гӕбӕраты Инал. Турниры хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дзюдоисттӕ. Йӕ организатортӕ ерыстӕм фӕхуыдтой президент Бибылты Анатолий, парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Знауыры районы хистӕр Хуыбиаты Сослан банысан кодта, ахӕм турниртӕ ӕнгомдӕр кӕй кӕнынц сывӕллӕтты. Фӕнды зӕгъын стыр бузныг Гӕбӕраты Иналӕн ӕмӕ ма йӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдонӕн ацы Быцӕухӕст кӕй озынч, айдӕгъты Знауыры номыл. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг нӕ сывӕллӕттӕн кӕстӕр уый кӕныс сӕ физикон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ сын нортӕй ныхӕстӕ зӕгъон, цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуой ӕмӕ сын ӕнтыстытӕ уа спорты хаххы. Президент Бибылты Анатолий та банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕстыр хорздзинад у ахӕм турниртӕ организаци кӕныны хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ цайдагъ кӕнынц спортыл. Ирон революционер адӕймаг кӕсы, ӕртӕ дыгургомӕй рацыдис йӕ ӕфсӕддон къордимӕ ӕмӕ ахӕм гуырдзиӕгтӕ, гуырдзыйы ӕфсад сӕхи куыд хатыдысты, мӕнӕ 2000 сывӕллӕттӕн йӕ тӕрхтӕ хатыдысты сӕхи, ӕмӕ алчидӕр сарӕзта, цӕмӕй абон уал Знауыры район, цӕмӕй абон ам сывӕллӕттӕ рӕзой, цӕмӕй абон мах нӕ цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уымӕн йӕ ном сӕфт никуы уыди. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй Знауыры хъӕутӕ фӕстӕмӕ сӕндизой, цӕмӕй Знауыр куыд районы центр, афтӕ размӕ цӕуа, цӕмӕй дзы фылдӕр кӕстӕртӕ уой, ӕмӕ фылдӕр кӕстӕртӕ ӕрмӕст дзюдойӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕрмӕ, ӕндӕр спортӕй хорз ӕнтыстытӕ сӕуын кӕной, стыр ӕнтыстытимӕ ссӕуой сӕрды мидӕг ӕви стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, сымахӕн та, ирон богалтӕ, алы хатт дӕр уӕлахиздзинад ӕмӕ уыцы уӕлахиздзинадмӕ сысӕуат фидарӕй, хӕсамонды дунескӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Турниры хайад райстой 2008 азӕй 2010 азтӕм чи райгуырд, ахӕм сывӕллӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр сӕ тырныдта уӕлахизмӕ, кӕд-иу сӕ къухы уӕлахиз нӕ бафтыд, уӕддӕр тырныдтой размӕ. Бирӕты цӕсгӕмттыл дзы фенӕн уыд цӕссыгтӕ дӕр. Гӕбӕраты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм егъау спортивон турнир сӕ районы уагъд ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ архайдзысты, цӕмӕй спортивон мадзал суа ӕрвылазон. Хайад нӕм райстой Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ дӕр. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ бузныг, кӕй нӕм ӕрцыдысты. Афтӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы дзюдоисттӕ дӕр спортсментӕ, куыд Ленингор, Жау, горӕт Цхинвал ӕмӕ мӕнӕ нӕ поселокы спортсментӕ. Нӕ ерысты фыццаг бынӕттӕ бацахстой бынӕттон спортсментӕ Знауыры. Ленингорӕй дӕр чемпион Цхинвалӕй дӕр чемпион, афтӕ Зӕджыхъӕуы спортсментӕ дӕр систы чемпионтӕ, сӕхи тынг хорз равдыстой. Зӕджыхъӕуӕй та ис Беслӕнӕй, Пригородный районӕй ӕмӕ горӕтӕй дӕр нӕм ис хайад чи ис, ахӕмтӕ. Ерысты хайадисджытӕ сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕдӕппӕт дзы хайад райста 80 спортсмены. Иууыл фылдӕр майдантӕ райстой Хуссар Ирыстоны дзюдоисттӕ. Фондзӕн дзы лӕвӕрд ӕрцыд фыццаг бынӕттӕ. Спортсментӕ архайдтой аст категорийы. Цӕгатирыстойнаг тренертӕ ӕмӕ дзюдоистты ныййарджытӕ банысан кодтой, спортивон мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд кӕй ӕрцыд. Сывӕллӕттӕн дӕр тынг хӕссы зӕрдӕмӕ, махӕн, мӕнӕн именно. Ай традиционный турнир ӕвӕццӕгӕн куыд фидӕнмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕнис. Фыццаг хатт дӕр зын вӕййы, конечно. Куыд фыццаг хатт афтӕмӕй тынг дзӕбӕх уыдис ӕрӕппӕт дӕр, организаци дӕр ӕрӕппӕт дӕр. 15 сывӕллоны ӕркодтам, 20 чемпионтӕ ма призертӕ, второй призертӕ дыууӕ, ма ӕхсӕз третий призертӕ. Ну, конечно, доволен. Первое место всегда приятно. И я так скажу еще, что вот именно организация этого турнира мне очень понравилась. Большое огромное спасибо организаторам, в частности Иналу. Это вот его заслуга. И, конечно, хотелось бы каждый год сюда приезжать. Я как родитель вот смотрел, наблюдал, мне очень было приятно. Я доволен. Так что огромное спасибо Южной Осетии за такое соревнование. Цӕгат Ирыстонӕй уӕлахиздзаутӕ чи ссис, уыдон загътой, зӕгъгӕ та сӕ ахӕм турнирмӕ куы хоной, уӕд та ӕхсӕзгонӕй кӕй ӕрцӕудзысты. Мне было очень интересно поучаствовать в, этом, в этих соревнованиях. Занял первое место. Было очень сложно и интересно. Приехал и попробовал занять первое место. И обязательно, когда я приеду сюда опять, я попробую также занять первое место. Было очень интересно бороться. Я занял первое место, боролся с Дебиловым Давидом. Турниры хайадисджытӕ ӕмӕ организатортӕ иууылдӕр баззадысты райгондӕй. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.